Gar-aneɣ 3 yyam kan ad d-yaweḍ yennayer 2966. Ilmend n waya, ttilint-d aṭas n tmeɣriwin d leqdicat icudden ɣer yidles n tmurt n Leqbayel d tmurt n Lezzayer. Gar-asen yella-d wagi i d-tettwalim di ttṣawer i d-newwi deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu. D yiwen n leqdic i yettekkin deg yiwen n wahil aɣezfan i d-thegga tenmehla n yidles neɣ la direction de la culture, ara yeṭṭfen aṭas n tamiwin nniḍen di lwilaya n Tizi Uzzu. Aṭas n tudrin i d-iberrḥen diɣenni s leqdicat-nsent, am taddart n At Buɛḍa akked Mzeggen. Leqdicat nniḍen ttilin di tmura n berra, am Lkanada d Fransa. D tignatin anda Leqbayel yettɛicen dinna ttemlilen-d u ferḥen s temlilit-nsen d leɛwayed-nsen. D acu kan, yennayer smektayen-t-id i tamawin nniḍen n tmurt n Lezzayer, d ayen d-nwala di Tisemsilt akk d Tyaret. Smektayen-t-id ula d imezdaɣ iwumi qqaren Leqbayel Aɛraben. Ula d nutni sdukkulen sebɛa isenfaren iwumi qqaren 13. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.